Estamos en un nuevo video. Estamos poniéndole corte a la 110. Pero bueno, le voy a pasar a explicar. Porque estaba probando y decían que era un cable del CDI, que es el azul, que vaya conectado a un pulsador, ponele, que acá estaba probando con un pulsador, y a un cable de masa, el pulsador. Entonces, vamos a darle marcha. Toda la conexión del CDI hasta el pulsador que ponga correctamente y probar ahí. Lo que le dice que es fácil es le saqué el ruidito al giro. Prende el giro y no hace el pitidito, que bueno, es básico. Está acá adentro. Vos desarmás lo que lleva ahí. Lleva tipo una bocinita que se la tenés que cortar los cablecitos y bueno, es simple y volvés a armar. Así que nada, gente, para que ustedes entiendan, en el video decía que el cable celeste o azul, en este caso el mío es azul con blanco, este es el que tenían que pelear y conectar. Ahora sí lo puedo grabar bien. Ahí va. Yo lo que voy a hacer es conectarle un cable, empalmarlo ahí y que vaya directo al pulsador, y después tengo que sacar un cable de masa que vaya de alguna parte de cada masa al chasis, un cable, otro cable de masa por ahí, o directamente al chasis, y ya estaría la masa que vaya también al pulsador. Eso lo que hace es cortar la corriente del motor. Corté el cable. Traten de que después de empalmar acá en el CDI que quede lo más prolijito posible. Pero bueno, mi idea de esta moto es igual cambiar todo, ponerse ahí programable, agregarle un kit de lo que aguante el cárter y biela, ¿no? Si llega hasta 125, llevarla hasta 125, lo que es, sin tener que cambiar la parte baja del motor. Una vez que tenemos la punta, toca empalmar. Si les molesta el CDI se puede desconectar, es fácil desconectarlo. Es ahí y tirar. Es más maña que fuerza eso. Bueno, este pulsador le voy a colocar yo, que es chiquitito y es para que esté en la mano ahí. En este caso le voy a poner un pulsador, no tecla, pulsador. ¿Dónde le voy a colocar el pulsador? Yo tenía pensado colocar el pulsador en este agujero, ¿ven? En ese, ahí, porque quedaría la mano encima. Y pam, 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 pam. Y como ya está descuadrada esta parte, tengo que comprar todas las cachas nuevas. No pasa nada. De la calco se lo dio una Wave y se lo copié. Pero bueno, ahora vamos a tener que pasar para ponerlo acá, quitar esto. Desprendimos esto y yo en este agujero le quiero colocar. Así que lo que vamos a hacer ahora es sacar la arandelita que tiene el pulsador, la tuerquita sería, no arandela. Pasé el cable por acá adentro, vamos a cortarlo. Colocamos en el pulsador el primer cable, que es el que va conectado en el CDI. Tienen que apretar igual acá, ahora lo vamos a apretar un poco. Y hay que conectar el de masa. Voy a conectar el cable de masa, pero ya lo conectamos al pulsador también. Y puse el pulsador acá. Y vamos a ver esto hecho.
Ahí está. Ahora falta conectar este cable, un cable de masa. Personal lo voy a enchufar directamente al cuadro, ahí donde está la bocina, voy a ver a dónde es un cable que es masa directamente. Conecté el cable al tornillito de la batería que va directamente al cuadro. Hay que probar ahora si funciona bien o no. Nada, ¿cómo vamos a probarlo? Bueno, ahora conectamos el CDI, damos marcha y apretamos el botón a ver qué onda. Si corta la corriente es porque sí está funcionando. También en uno de los próximos videos tengo que armar la defensa con caño. Vamos a formar una defensa y no sé, tengo más o menos una idea de cómo hacerlo. El problema es que en este modelo no hay defensas. Conectamos el CDI para probarlo, a ver qué onda, si es que funciona. Conecto y damos marcha brevemente para ver si es que funciona. Sí, funciona, así que bueno, ya saben, pueden conectar, pero saco el trípode, pueden conectar el cable de masa que tiene que tener el pulsador a este tornillito o algún cable de masa de ahí. Yo porque no quiero conectar al de masa de la bocina porque después puede haber problemas, así que bueno, prefiero conectar así de instalaciones y listo. Ahora hay que acomodar los cables y terminar de armar. Bueno, ya armamos esto, ves que queda con una luz acá, pero bueno, se puede hacer después un agujerito acá, ponerle y ponerlo acá al pulsador, que es mínimo el agujerito. Y listo, yo porque ahora estoy probando cómo quedaba todo. Todavía no probé el corte, ahora lo vamos a probar en la calle. Y bueno, ya aunque sea quedó acá a mano. Uno acelerando puede pam tirar el corte. Así que bueno, vamos a seguir a probar cómo quedó ese corte. Pusimos Flow VR para la ocasión. Ese está rarísimo. Bueno, vamos a dar una vueltita. Gente, se me acaba de salir el pulsador y la explosión en segunda. Como que de vuelta le voy a mostrar porque cambié el pulsador, porque el que tenía acá se rompió y conecté esta acá. En realidad primero lo puse acá y lo que pasó es que me tocaba con el acelerador, no tuve en cuenta eso, error mío, y lo tuve que colocar acá. Ahora la voy a poner en marcha, igual está fría porque no lo usé en todo el día. Así que no creo que tire explosiones, pero bueno, para que escuchen cómo corre. En cambio ayer con el motor caliente lo ponía en segunda y tiraba explosiones y tiraba el fogonazo. En la noche cuando vos vas andando y tirás el corte, tira fogonazo.